zimenezozo ndiye mukane, zimenezo inuyo mukane, inu adala kadula musalole zimenezo, mwauzeso aphakamisawo nkhani imene asayilole, asalole nkhani zimenezo. Anyamata onse muuzane nkhani imene itu ine pa forum paja nayamba kuimva kandi 4 days sopano. Manganya asowe, manganya must be disciplined, manganya asokoneza ulula zisisi agwesa chipani chake chitata gwesecho. Musalole zimenezozo. Pakali pano patili ndi masiku ochepa kuti tifike pa chisankho. There is no need to shed blood. Alibe. Pano pa ndi nthawi yokuti bwezi titauza amaudindo amumpa mwauze. Nthawi zina zake mwina kaya ndikusaziwa ndale anzathu ajatu a DPP a ujeni awa a UDF ali ndi ndale to amene aja atipweteka ngati musazisate bwinobwino zinthuzi. Ndiye nkhani imene musayilole tayitayeni. Ngati mungakwanise kuwauza poti maforamu mulipo wambirimbiri magulu anthu, koma ine I don't support the idea. I don't support it. Pakali panopa pamayenera kuti tiike ma strategies ofuna kupangisa mitima ya anthu cool down. Iniyo tusimukuziwa anthu kunja kuti chipani cha MCP adanacho kukhosi. Zinthu zimene tikumakamba pa phone ma platform mu, zinthu zimene zikumakambidwa pa TV kapena ma wireless ndi zinthu zokuti tasefa. Nka ati muna kapena kunyumba kwanu munagwirisapo ntchito sefa ya ufa, asefa zimene zijazo kuchita kusankha kuti ichi ayi osanena nenani ichi ayi osanena nenani ichi. Zimene tikumazinena mmafoni mu ndi zimene tikumanena mma wireless ndi mma TV akuluakulu ndi zinthu zokuti tasefa, ndipo amene akunenawo akumakhala onena kuti ali ndi gawo, especially kukhala woyikira kumbuyo za chinthu chimene akuchinena chija. Koma inuyo kuti mupite pa ground, reality pa ground, akuluakulu zinthu sizili bwino. Sopo ochapira, the lowest price ya sopo ochapira ali mma 1000. Kodi anthu wakumizi akapanga afford bwanji? Mmene tikunena pano pamu fertilizer weni yutu kuti anthu athire muchimanga apeze chakudya akuthamangira 200,000. Sugar imwe yutu wa chikwawa wa mchalomo pano paso pano nditu ma 7,000, 8,000 kukanika anthu osauka shukayo osampeza. Yet panopa instead kuti tikhale pansi ndiye tipange mfundo zimene zozozo. We are against this, kuti basi wakutwa kuti must be disciplined. Gentlemen, masiku ake si ano guys, tasinthani zomaganizidwa anuwa. Ndiye pajatu mmatero simaona zimene mukuti yankhaza apa. Ine sikuti ni matanthauza kuti you cannot carry on ndi ma agendas anu amene alipo amene mukukambira nawo. Sini matanthauza choncho. Koma ndi matanthauza kunena kuti policy imene mukufuna muitenge ndi yongochedwesa, yongopitiriza kudesa chipani cha MCP. Tapanga manifesto ogufa kwambiri, wrong manifesto, the West manifesto opanda kanthu china chilichonse mkatikati mwa manifesto ena amene alipo. Tikukakamba za zinthu zokhuza 500,000 investment mu account ya mwana, yeti anthu pakali panopa alibe fertilizer, alibe chakudya. Tatiyeni tikambe za mavuto amene tili nawo currently. Inuyo ndale za ku Malawi muziziziwa. Okay, look here. Mukutenga ndalama ndikumapasa anthu kuti zogula data zicha. Koma azigula madata azitukanana anthu ma social media. You are giving them thousands. Mukutenga ndalama mukumaka apasa anthu misonkhano. Yet pa forum pajane there was this other day imene ndinapanga post kunena kuti tauzeni abwana, ndalama zimene akugawazi izi asagawe ndalama, atenge ndalamazi apite nazo ku makampani amene akutipangira sopo ku Malawi kuno. Awauze kuti kuyambira date lakuti kufikirana pa chisankho sopo 400. Atenge ndalama yomweyo apite ku simenti, akawauze kuti siza 40,000 ezi, simenti 15,000, ndalama ina iyi. Apite ku makampani kumene kuja apange subsidy. Taphunzirani ndale zimene zingapangise anthu kukukhululukirani just now. There was this time mwina imene
aja anazandidula mungati mungakumbukira anazandidula ndikulankhula kunena kuti nthawi ina yake nthawi ya muluzi panali nthawi ina yake anyamata akutchanko kaya nazako kana zichani achina muluzi pretended ngati nkhani ija sakuidziwa anasakasaka kaye ndalama ndikumpasa minister uja anali minister of education kanali kanti samumpaso kanali ndani siku la nsonkhano amuluzi anayima ndikumakalipira ndamva kuti malawasi anu sanakupaseni ndalamula lero kuti lero kukamada leroli ndalama sanakupaseni mtunda ukanena zimachitika zinthu zowatakambirana kale. I told you mwauze achakwera kuti atenge ndalama imene ija apitise ku makampani kuja mamawa wake apite pa TV kapena pa radio akakalipe ndikunena kuti ndikulamula kuyambira lero kuti simenti mtengo wake malire mwakuti chakuti malire ake mwakuti kumbuyo komutapasa ndalama izi zimene mukugawa ndalama ziso mpasa ndalama kuti mugawa ziko lonse. Anyway, that's my decision. Mutenge ndalama musampase munthu takaperekeni ku any other factory imene kupanga produce zinthu sugar itachepesani koma tikupita ku kampeni tikunyengerera anthu kuti ativotere yet anthuwo sugar sakumpesa kuti anthu akudeza ngopusa mmene mukuwaonera kapena anthu akutilongwe muno mukungotengera kuti pakuti basi ndi akutilongwe anthu akutilongwe nawonso ziwapweteka. Tatengani ndalama iyi mwapase anthuwa takhwefulani malamulo ena ankhanza aja. Alright. Kudana ndi chilungamoko ndi kumene kukupangisani kuti mwina muyankhe choncho. Kudana ndi chilungamoko ino yansonda let me tell you chinthu china chake. Threat yaikulu chiopsezo chachikulu cha MCP mwina simukuziwa pamene chagona. MCP tu chiopsezo chawo chinagona pa UDF. Zimene zomuziziwa. Not DPP. A DPP mene asankha Jane Ansamuja achenjera. This you must know. Achenjera. Ndipo zimene wapanga Peter wa Muthalika po kasankha Jane Ansa. Blow imene ijayi ikalondola. Blow imene ijayo ikuswa mphuno ya chipani cha MCP kwa anthu amene amaziziwa ndale. Mwina muziwe kunena kuti pakati pa APM ndi atupere anthu aja akumalankhulana zokuti atupere aime paeka apite dziko lija kuthamanga. That is a planned deal. Ndi deal yopanga plan imene ijayo. Zindikiranizi palibe amene atapeze 50+1 ndi mmene zinthu zililimo 50+1 sakupezeka. Kuseliko kufunika ma alliance, a strong alliance. Ndipo imodzi mwa strong alliance imene ndionena kuti DPP aja sipanopa akukana kunena kuti sakanatenga vice munthu wina akakamizika amene ajawo. Believe me, akakamizika chifukwa 50+1 uja azafunika kuti azayende ndi chipani china. Ndipo pokakamizika is likely kuti Jane Ansa uja azasika pamene pajapo pazabwera either Daliso Kabambe kapena atupere muluzi. That's fine. Zimene zomuziziwe. Lero limusutsa koma ine ndikukuuzani wamaso aone. Imeja ndi target. Pamene achina Mai Joyce Banda aja it is likely nawonso saipeza ndipo iwo aja azakakamira konko kwa alliance iyi. Ino MCP instead kuti pakhale kukonza zinthu mwansangasanka fetereza uyuyu tamusiseni at a painful cost. I mean ko painful yonena kuti kaya chipani chimva kupweteka chifukwa chona kuti ndalama zivuso wako kazitenga koma ulozitapweteka bwanji tapanga ni subsidize fertilizer tapanga ni subsidize sugar so zonse zipezeke mofewa takhwefulani malamulo ena aja ino ndi nthawi ya kampeni ino olomutati muzithamanga kupita uku. Listen, tisapusisike with the large number imene kumapezeka pa nsonkhano ija other than to be deceived ndi nambala ya anthu imene angakativotere. Anthu ambiri amene akumabwera ku nsonkhano umene ujawo I can tell you chinthu chimodzi. Pa msonkhano wa atupere pakhoza kubwera anthu 2000. Msonkhano wa achakwera ndikubwera anthu 10,000. Koma ine ndikukusimikizirani kuti 2000 aja ndiwo wopsa.
kuposa 10,000 amene mukumazinena pati akumisonkhano athu kumakhala anthu chifukwa limene licha ndi boma pakumakhala anthu akuchipatala abwerera za boma kuti tichose okhaokha amene abwerera government amene abwerera boma azachitetezo kwa achosa amene achawo mupeza kuti pa 10,000 uja mwina tili ndi ma 7,000 amene abwera ena aja pamene paja ndi madriver amagalimoto akuyenera kuti abwere basi ena aja pamene paja ndi anthu amolalo akuti amapeza kena kake azimayi aja amene amapanga aja wo kumisonkhano aja akutipusisa amene aja amapita sonkhano wina uliwonse mupeza kuti the true number ya anthu amene abwera ndithu kubwera ku msonkhano it is equal ndi nambala yomwe ija imene ili kwa china atupere kwa china atukabambe ija ndiyofanana. This muziziziwa nkhani ya kampeni pano mwauza achakwera sizo kuti aziyenda aso ziko kupita uku is a waste of time. Iwo acha chimene akanapanga akanango kakamira kuti mtengo wa fertilizer, mtengo wa sopo, mtengo wa sugar, zinthu zakwera mtengozi kaya boma limva kupweteka bwanji koma from nowhere zingopezeka kuti mwina ndi 50% down. Ndikuwauza kunena kuti mavuto onse tathesa tipase mpata zipitirira chonchi. Quite understandable. Koma apart from this, guys ndikukuuzani tiye nazo. Tilipo ife. Fe tilipo. Nkani basi muzichutu guys. Nanga vuto lilipo ndionena kuti nanga si ufa wathu eti tikumaupezera momwemo. Mbozamo. Inu yansonda amayi ujeniwo inu akabwira zipani zina zitu mwakhalamu mwagwira ntchito ndi zipani zina mwakhala mukusuntha pita chipani ichi ku PP ugwira nawo DPP uthamanga nawo andi mabilifi anu ndionena kuti muzipeza sima kumapeza chakudya kuzera mubodza kapena kuzera posanena chilungamo kwa president kapena kwa authority. Ndiye chifukwa chona kuti mwina sima yathu timayipeza kupita kumene kucha kumakachemerera bwana basi anthu akukusatani bwana olomanga nyayo mutanchosa aulula amene yaulula basi bwana pamene papa akunama fertilizer mitengo ili bwinobwino there is nothing that can hurt you. Bwana ayo ndikumavomera zimenezo chifukwa he himself sakudziwa abe kunena kuti inuyo madyebwe anu mumadya kuzera mukusintha zipani. That's why mwina sakudziwa. Umboni wina umene umakhalapo umene umasonyeza kuti chipani chikugwa kapena kuti boma likugwa is lack of discipline imene ikuchitika papai. Tikakamba chinthu ngati apapa pa folani upa ukamba mawa izizi tumuzimva kumagulu ena. That's lack of discipline imene imasonyeza kuti government ikugwa. Ineyo I can tell you kunena kuti kwa anthu amene timapanga study ndale bwinobwino ndikoza kukusimikizirani kunena kuti ngati tisazitenge bwino boma la MCP lathuli basi ndithuli kugwa kumene kukusanzika and it will not bounce back to government anytime soon. Iziso ndinanena kwa fola mwina yake kunena kuti DPP anazitenga udolo pofuna kuzionesa ngati anthu oziwa kwambiri pokana ma alliance acha against us. Koma ina I can tell you kunena kuti mistake imene anapanga pamene pachapo icha it is likely kuti ikoza kuagwesa. Be careful. Atupere muluzi uja ndi kabambe possibly amene achawo ndi amene anyamula majoka ali mbanja amene achawo chifukwa anyaja kuthamanga azapeza mochepa sikuti akhoza kuwina ayi palibe amene akuwina first round koma azapeza kaya china atupira chatha kupeza 10% achina kabamba cha kumapeza ma 10% ndingoyikira chisanzo koma zizatikakamiza ifeyo olo DPP ja izakakamizidwa izakhala pa pressure kwambiri kuti izapanga alliance ndipo one of those azakhala atupere ucha kapena kabambe izo ndizawo menanga pangire but my point iye inalionena kuti timakhala tikumamuuza president ucha zonama and we don't want to be truthful ndizinthu ngati munga ndisutse is fine. President wathu uyu akamapita ku nsonkhano wina uliwonse tayesani inuyo anyamata inuyo mupite ma trading center muja
ndiye mukayimike anyamata anu, ndiye sikuti akamufunse munthu iyayi koma akangotenga foni ndiye akayiyike pa record ndikuyigwirizira m'manja nthawi imene akudusa president iyo zimene zikadabe foniyo mubwerese pa forum pano, let us read it kapena tiyeni tizamvere tonse. Zimenezo ndi zimene zili zoona zake za pa ground, osati mukumva pa TVs, osati tikuuzana pa foni pa izi ndikunena inezi zoona azabweresa iwowo muzamva pamene chikangawa akamati tu chikangawa sakunena wina ndichakwera ndiye MCP wakuba iwe mbava izo akupha inu. Zimene zijatu sikuti akunena anthu ena, akunena MCP. Zimene zija ndi zimene zili m'mitima mwa anthu a Malawi kuyambira nsanje mpaka na Chitipa. Kubwera kumene akumabwera ku misonkhano kwathu kuja kolandira ndalama, ena kolandira zitenje azikamanga motomato, azikapeza choyanikira kubafa pochinga se kwauchenika kabafa kacha kuchingirira. Koma zimene zili m'mitima mwa anthu, MCP chipani chang'ona wokupha, zimene zichazo zili m'mitima mwa anthu guys. Tasisani mitengo ya katundu before campaign. Tasisani mitengo ya fertilizer before campaign. Osati inu muzikayima pa nsonkhano mauza anthu ati zayika toilet yo flasha. Hey, oh guys, this sweat. Hey, abwana ine mmafuna kuti tikatenda kuti ntonjani yeti ndipo tisamamwa. Koma anyway, is fine. Koma izi olomutamandiukira ine, umakonda umanena maukira, umakonda umatani, is fine ndakumvani, ndibweza moto, sindimanena, sindimazudzula, sindimanena kanthu, koma ine ndikukusimikizirani. Ngati sitingasinthe mmene tingapangira apa pa masiku amene asalawa, dzanja panopa la nyamula choko, panopa lilemba. Amene akuona kuti mwina sindinalankhule bwino mundikhululukira, poti nangasindipakamwa nanenso kunyumbako ndikumabwira mchere omwewo. Koma chilungamo chake ndi chimenecho. Muzimva makilipi athu abwana achakamadusa. Mwina asopena muzisegula mawindo. Aziziwa wokha azimva kuti kodi anthu akuti chani kunjako. Nangasi kumaka alimbisa mtima akafika kochenga chita akupaseni ndalama yoti mukagule kondole. Mavuto amenewo. Audio tunda amenewo mwamva nokha anzathu achipani cha Malawi Congress Party kuchezerana kuma inbox kwawo. Ife sitikamba zambiri nga Nyasa Voice Box koma machizolowezi timangofuna kuti mutiuze maganizo anu pa zimene mwamva kuti niyo maganizo anu ndi otani. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.